Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkatebok bom apor ahut, Karbi Anglong arlo long 26 a constituency along penang an arat chari atum ke komatsi ticket kelongji ma pu aning dipdip asonsi dolo. Bonta songve mate independent atum abangke lapuson kamatha nangji kavedet ajok kilik aphan kachesik lapen kapachethang dode sangsepin asonsi dolo. Lason thakthaksi lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Matipung Parsuram Tokbi arong arat atum kejun alang kemesen sorkar pen kerap longji mene pura aphong aphong tovar cholanglo. Bonta pini arni anta kemesen kejun alang kejunji aphan anta kavedet ajok non kevangji KAAC kilik along kachepatedunji abangphu Aldrin Pator pen amethang jongjong akhei adat pen kejun alang kemesen kelongji aphan ring adang kerapdam. Non kedobom EM Pradip Diphusa alangli Matipung Parsuram Tokbi arong arat along akesung akeboi along kachelangdun kavepin ajok Parsuram Tokbi arong arat atum ningduk chipisi Pradip Diphusa aphan ke arje anta theklonglepinlang. Aki-ik lone mate akelok ne alangli Dhansiri constituency along ke chinine. Kachini ke alangli methang arong anvet. Lasi Pradip Diphusa aphan ke kevangji apor ke vote pi thekthelo pusi ning kipung arat atum pen ningjepon. Pu alam abangke nelitum pudam un-e lakha dam athai ave, nelitum arje amuson la chinine, Pradip Diphusa aphan ke kopilone arje aki-ik ne akelok lone nelitum ke thang chinine. Theklonglepin la. Ako nelitum dak Dhansiri angkang sitame nelitum la, ilitum Karbi arong, dhorok Karbi arong le delo, akhai kaprek kaprek arong sitame Pradip Diphusa amahang kacheklang nam ke nahok ta ave bon Dhansiri ahavar angkang along ke amethang adim alongsi cheklang chot tahai me. Anparta kedamtang apor ahut Niso Terangpi nelitum arong vangsi kejun alang kemesen kelongji aphan ringvel hini nangpipo pusi chechak tekanglo. Alangli nangchechak kang atengsi nelitum vote pilo. Aphi alangli amethang chipulo remdetlo. Setame alangliphan Dhansiri constituency arat atum kachethan ateng ke hai kehaidetlo. Bontame alangli kehai ke chejordet pusi chethan. Lapente kedamtang aningkan amohet atum sitame thanlo, netum aphan kosonsi Niso Terangpi netum aphan ring hini nangchaklo. Sitame alangli haidet remdet netum chinine, haidet pusi pulo, alangli vote chejordet pusi kadokave sitame chethanglo. Sitame nelitum abangke alangli te methang ale aphan chotsi alangli klem chotlo, netum rat aphan chongthuidetlo. Matipung Parsuram Tokbi arong, Karbi Anglong ahempi Diphu arongsopi pen chekoinot ko setame sorkar pen thang akerap longdunde puvoiphit setame Aldrin Pator alangli methang jongjong akhi pen Parsuram Tokbi arong aphan kejun alang kemesen kelongji aphan pura ringvel adang kerapdam ajok hadak arong arat Aldrin Pator aphan choro pajirdunlo. Lapen kevangji KAAC kilik along alangliphansi anam kesodak avote pidun pen pahaidunpo pusi chechakpon rinti. Dak la nelitum arong akesung pen nangpajok thek apot nelitum arong abangke thangta avepinlang, mane council pen akerap ke nahok theklonglepinlang, lasi non ladak nelitum akesung thektik abangke lang. Lasi non abangke alangli lang na ring nangpilo. Lasi nelitum rong isi pen junlongpo, lasi alangliphan ta la choro parlo. News report, Karbi Anglong Live.